over here! Malupiton, didribble ang bola. Binigay kay Doktor. Manan, steal, the ball. Manan, binigay Peter Pan. Binigay yung bola sa bulang ulo. Good! Malupiton. Binigay yung Bonbon. Layup lang. Wala. Nakuha ni Manan. Manan ang bola, labas. Out and inbound. Binigay kay Russell Menya, baba! Behind the back. Russell Menya binigay. Angel Rune. Anong gagawin mo? Binigay kay Russell Menya, binabatay Malupiton. Baba! Iwan si Malupiton. Foul by Malupiton. Manan binigay kay Russell Menya. Peke, ang ganda! Mas Malupiton, dribble diretso. Mas Malupiton, binigay kay Jomar. Steal by Luloy! Pinlaway ko, tumatalsik na. Inbound kay Bonbon. Bernabe, tumira na ang tres sa malayo. Wala! Nakuha, lagawi palang bola si Russell. Kaya naman, kahit na kailan, hindi na ako matatalo. Lusoy! Diretso! Lusoy! Sayang! Angel Rune, bababa ng bola. Pabantay ni Jomar. Angel Rune. Russell Menya. Round the back. Aray ko, sakit ng... Hindi ako nag-iba, sakit ng tagiliran ko! Doktor, binigay kay Jomar! Doktor! Pasok! Salamat, Dok! Russell Menya, binigay kay Manan, fasting yan! Peter Pan, wala! Outside, bola ng feeling. Russell Menya, tumira ng tres. Wala! Nakuha ni Lusoy! Doktor, wala! Pahay kasi ML! Manan! Binigay Angel Rune! Adukay! Wala! Peter Pan! Wala! Aray ko! Ay, nako, bakit napaka-importante ng shoot nyo? Manan! Inbound! Binigay kay Russell Menya, ako crossover! Baba! Pinapakitaan tayo ng dribbling skill! Peter Pan! Binali! Andito yung ring eh! Hoy! Wala din ang ring dito! Tangina ka! Akala mo machine yan! Okay, Russell Menya, binabata ni Jomar! Steal! Hassel! Layup lang! Foul! Tito! Rep! Grabe, hassle? Grabing hassle yan ah. Angel Rune inbound, binigay kay Lusoy sa salaksak. Binigay Angel Rune! Wala! Patay ang butike! Bernabe, titira ng tres. Talikod! Wala! Jomar getting the rebound. Steal by Peter Pan, pinasa kay Lusoy! Angel Rune! Wala! Ang ina! Konti na lang! Peter Pan! Wala na naman! Parang hirap ang kalaban sa inyo ah! Bernabe, titira ng tres. Talikod! Wala! Jomar, wala pa rin! Manan getting the rebound! Dire-diretso, passing yan! Manan! Baba! Mailubes! Peter Pan! Dire-diretso! Wala Lusoy!
Jomar, pass break. Wala. Gagamitan sa ng ano. Lusoy, the double team. Lusoy, baba. Kala mo si Trudy yan? Behind the back, Peter Pan! Bagang! Bonbon, pinapatay na ang Rune. Naiwan. Bonbon, step back. Wala. Peter Pan getting the rebound. Manan, wala na akong boses. Parang awan nyo na. Yun! Woo! Sana may lumipad na lechong manok! Bonbon, boarding, pasok! Grabe! Ang iskabola, papantay ni Jomar, man to man ang labanan! Lugoy! 4-3! Adukin! Wala! Manan na naman! Napasok yung bata na to ah! Manan! Malupiton! Minama! Pasok! Okay, Manan! Binigay kay Russell Menya! Binigay kay Manan! Fasting yan! Manan, binigay Peter Pan, de derecho, wala! Nahuli ni Doc, dire-diretso, Doc, binigay kay Jomar, walang bantay, alam na yan! Manan, binigay Lusoy, kay BBI, binigay Angel Rone, adukin, wala! Berabe, binigay kay Malupiton, hinahangin, layup lang, pasok. Russell Menya, pagod na. Binigay kay Manan, Angel Rone again, laban sa doktor, wala. Russell Menya, wala. Rebound by Jomar, pass break, binibigay kay Malupiton, matatapa pa. Okay. Lusoy. Malupiton, binapatay na ni Lusoy. Doktor, tumira ng perimeter, wala. Nakuha ni Bonbon, rebound, Bonbon, dumiretso. Binigay kay Berabe. Gagamitan ng dribbling skill, wala. Manan, wala. Doktor, dire-diretso. Doktor, ganda ng ano ah. Diretso, aso, wala preno. Jomar, beng, pasok. Peter Pan, patay kayo dyan. Hoy, wala lang ilaw. Nangyari. Oh, saba. Ganun din yan. Ito mga dilim-dilim eh. Iba kasi yung bayad. Press. Bagang. Kalbo. Kobe Bryant, bigay kay Kalbong nakadurag. Labas. Mas malupiton, crossover. Binigay kay Doktor, 4-3, wala. Outside, bola lang piling. Kobe Bryant, kami bibigay kay Kalbo, binigay Kobe Bryant, wala. Rebound by Malupiton, dire-diretso, baba, bilangga nga. Kaso hindi nakaporma. Binigay kay Doktor, layup, wala. Good. Kalbo nag-dribble, binigay kay Ronald, binigay kay Sotelo, wala. Pa magreklamo eh.
Malupiton, wala. Rebound by Jomar. Jomar, binigay kay Bernabe. Bernabe, blind pass, bang bang again. Wala, ang ganda na rebound. Bonbon for 1. Kalbo, dino-double team. Kalbo, diretso. Anong gagawin mo, Kalbo? Binigay kasi Telo. Wala. Ba. Doktor, diretso. Layup lang. Doktor, salamat, Dok. Bobby D, nag-dribble. Aba, hindi mo intindihan kung anong dribble ang ginagawa mo. Kaibigan. Bernabe for 3. Wala. Scott. Binigay kay Kalbo. Kalbo, sana sa laksak. Kada laro. Sapa. Bernabe. Bonbon, follow up. Wala. Rebound ni Ronald. Binigay kay Kobe Bryant. Kobe Bryant, the machine man. Wala. Telo, pinasa kay Kalbo. Boarding, pasok. Pass break by Malupiton. Kinatawan si Sotelo. Kobe Bryant, pass break. Layup ang gagawin. Bernabe, blind pass kay Bonbon. Malupiton, sumalaksak. Wala. Bernabe, 4-3. Wala again. Kabila. Kalbo, kinatawan. Foul. Era, bla. Ang matabang bangkira. Si bla. Kalbo. Wala. Kalbo again. Wala. Nakuha ni Malupiton. Bla. Malupiton, diretso. Pasok. Ronald, timba ng bola. Binigay kay Sotelo. Sotelo ka talaga. Sotelo. Naistilan ni Batang Lalang. Bernabe, lelay-up. Okay, pasok. Ronald, kumrossover. Steal na naman. Again, layup na naman kay Bernabe. Hindi, tumira ng steal. Na-stealan pa nga. Ano ba to, laseng? Oy, parang laseng. Aba. Kalbo, 2 points. Bonbon, pumoposte. Bigay kay Doc. Wala, outside. Bagang! There go, muntik lang! Sayang! Bonbon, dire-diretso, Bonbon. Step back, tumira, wala, nakuha ni Malupiton. Bonbon again, layup, pasok. Ang lalim nun ah. Di-dribble, binigay kay Kalbo. Binigay kay Kobe Bryant. Lobos, wala, pasok pala. Kalbo, nagsiset, dire-diretso, jump shot. Pasok! Bla, making the ball. Bla. Binigay kay Bonbon, nilabas kay Bernabe, 40, wala. Rebound by Ronald, steal. Bla. Bigay kay Doktor, salamat, Dok! Malupiton, titira ng 3. Wala, rebound by Jomar, pasok. Mau. Oo nga, naku po. Kalbo, pasok! Bernabe, titira ng 3 again. Wala na naman. Ang bola baka Doc. Kay Doc, binigay kay Bon, binilabas kay Malupiton. Bla. Wala. Nakuha na naman ni Bonbon. Aray ko. Bonbon. Dire-diretso, lay up lang. Binali, pasok.
Albo pa poste. Ba? Albo. Dire-diretso. Foul. Good pala. Good. Malupiton. Pass break. Bigay kay Bernabe. Bernabe sa S. Wala. Kuha ni Sotelo. Sotelo. Sotelo ba? Aba. Sotelo na may hangover. Sotelo. Sotelo ang ginagawa mo. Ako na hirapan sa'yo. Iho. Tontok. Ginali mo lang mo. Alakuhan ni Doc. Ni Doc. Binigay kay Malapitan. Doc, titira ng 3. Wala. Doc again. Binigay kay Malapitan. Titira na naman ng 2. Wala, hindi 3. Wala na naman. Parang apat na kayo titira dyan sa isa. Bernabe for 3. Yun ang totoo. Bagang. Okay guys, ang init ng laban. Basic.